Puilano chini media friends rokno tei chini o news no jara nai tongnai rok, nokno chini khani hamjakma yachago chwng Tipra Mothani Simna Block Committee ni wngwi. Tei chini oro tongo Rajamala Sub Zonal Chairman, Sodara District Chairman, tei chini YTF rok tongo, chini member kwbangma tongo. Chwng tini oro kok sana phaima khe obono kisisa Sonaram bisio o je lama thema twiwi abo kisisa bul buja buji wnglai tongkha, jeto kubui abo bui sai maya wng tongkha. Hwnkhe aro kubui tamo a kokno sana bagwi chwng tini oro manjak phaikha. Obo jeto kubui hinkhe obono chwng Tipra Motha phaimani yagulo a lamano chwng kwtal khlai ban twi brick soling boi rikha, rimani bisi dinliya. O last ni je watwi kotor phuru abo satwi tlang thaka abono. Hwnkhe abo emon twi bango aro nwng jesa phano abo kaham khe thidi obo chwng narwk manya. Hwnkhe o ban eko the rikha khe bo ayang o bwskango tei saka o tei sat family tongo, bok twi o kochok lai tongo, bok nok pura twi bisingo wng thango. Hwnkhe khe o je ban baimani logi logi no chwng report rohorkha, EM tei minister song phai de phaikha. Naimani yagulo borok sai kwlangkha ang mon thenai. Hwnkhe aboni ulo no chwng SDO sir no tubui chwng phunukkha. O ban tangwi mane bwtwi khe theka khe chwngno. Jahate bo ang bung saka o je sat family bongni o nok bo kaham tongnani, yang bo lama wngnani. Hwnkhe bo bahai khe wngnai ba? No, bo o lamano chwng kaham khe thei yango ayang pakka riwi, a kwchak twi twi laima khe swnam rwnai box culvert system, a sak twi lama riwi se obo ma swnamnai. Obo haino therima bai obo wngya. Hwnkhe khe aboni bagwino chwng obono kisa lewi tongkha. Obo chwng SDO no sajak, hwnkhe iko sapta kaisa siko SDO malai phaimani bo thenani kokno, kok rohorjak. Hwnkhe abo chini takhuk Biswajit phaikha na aro, phai nuk phaikha kwbai wngkha. Nukha khe abono iko theka ta. Hwnkhe abo sudu thema bai kintu wngya. O bai khe theriya khe abo haini haini wngnai, nini bisa kun dino katuknai abo. Theka mane watwi bai khe thangkha abo hai se. Hwnkhe aboni onek pre-plan nango abo thena hwnkhe bwtwi bwtwi khe khaikha khe o ban long time tongno obo chini naisingmung. Aboni bagwi chwng mane kisa naisingma tongkha. Yak abo thena hwnkhe bo chwng salsa salnwi bising beron the simano abo chini panchayat ni rang baino kunu sorkar ni phan nangya abo. Obo hai ta. Hwnkhe aboni twi je amtwi wng tongkha, abono borok bujiliya. Kwbangma saka borokno chwng. Hwnkhe tei thaisa saka tamo aro twi maya. Aro je chwng kotorma water supply kairimani onek balokjak bisa ka naitha na. Hwnkhe abo je kaisa bagan twi current thana nango. Hwnkhe o bagan malik se abo biyang twi tar se rohorya. Hwnkhe tamo khaikha chwng abono bo tar rohorya wngwi o tar no kosom o plastic thejak cable. O bai khe bo to chwng rohor naikha, hai phano abo cover khaiya. A current tar se choi thango, haino bole. Hwnkhe tamo kha chwng bono, chwng saka obo ha tola dikhe tar batlang sinai. Karon o tar thai khe chwng bahai khe bong twi khanai ba. Bong a para ni borok no je chwng twi khanai hi twi khurima ponto se bong para borok se current hoya khe ta khaini do sala. Abono miya kaisa video viral nukmani abo o je bwrwi dol dol rok. Borok chwngno hiya karwi o je jaga malik no sawi kha khe borok dol dol khlai thangwi jodi sawi kok khwnari bangkha khe chwng tini khwna bising bong twi khani rimano. Tabuk social media o nukmani jeta ban themani no twiwi soi kubui abo to bwswk saimanya, abo norokni phasing tei bwswk illegal bo saimanya. Ban themani sa Tipra Motha no je mane mana rok khaio, hai mamo jora twi bwswk jora twi kubui nong phasing tamo. Obo o kok sana bagwi chwng tini nongno ringo. Je dino borok ban thena phaikha o dino ani kaisa Gonganagar o, Gonganagar Jogobondhu o program tongo. Hingke aro tongtini ang khobor mankha. Hingke aro ban thena phaio. Hingke ang hai kaham kok si ble. Nwng ban thena phaikhe theridi, othocho phiya ba kaham khe nai theridi. Jahate yang sakani je sat family borok bo nok safety tongnani, hingke o ban bo safety tongnani kaham khe nai theri narwkdi. Kaham kok si ble chini samung si patla o kok sajak ang. Hingke abo kun dino phano Tipra Motha rok aro kebeng ya ta. Ang Iko naimani pore thangwi nai a para borok miya kok salaikha, bongno saka, bok sao nok Tipra Motha rok kebengwi bo tei thepailiya. Ang saka, norok khobor ridi bono, nangkhai ang aro sapung tongwi duty khlaiwi, bo Tipra Motha ni leader aro kaso phai, obo nai ang samung khairani sai kabjak. Phaidung le bo, tei kaham kok rijak adong mathai kwlangna baro, kaham khe thiridi. Nwng aro adong madong thiri Tipra Motha rokno blame khai abo wngya ble. Theri da kaham khe theri di, theri khai, theri kla nwng oro kaisa paro nwng ulta pulta khai tang kok sapai ba. No to chini party hoite kebo mana khani kwrwi. Kaham kok se ble abo, theklang di. Bok je sao, ang tei kaisa kok sawano, tak bini kok sakhe to jotono, jehetu bo samung kaham khai tongwi, sir Tripura borokno saimanwi nuk tongwi, bini against o sakhe buiano chajagwi phang manana. Phiya ba norok bwswk dini bisingo, bwswk dini simi norok bono sini ang saima, ang le bokolo simi saima bono ang sinijakno kaisa bo chini amchaini borokno, aphuru chwng NGO khai tongo Tipra Motha. Bo MLA bo salsa kok kaham kaham saphika Sonaram Bazar khaiwi, bazar develop khainai, ei khainai, aro khainai hinwi abo bisas wngwi ang bo bai chwng meeting bondo khailaikha, committee khalaikha. Phiya ba bini kubui kunu samung nukjakya. Ulo khe tamo wngkha bo, bono koi ya koi ani sala kaisa tongo, wngkha ex army ta. Hingke bo retire phaimani pore bo rubber bebsa khai tongkha. Hingke bono rubber, tamo bono rubber ni kagoj ta, license khairinai hinwi 26,000 rang nakha. Ang nogo thangwi no bo, nwng bises khai khe no thang swngwi di. Ang Rajkumar Debbarma Simnani, ang nogo thangwi bo tokla bahanai mai chariwi. Bono aro tlangwi amtwi khe kok salaino, bono ang 26,000 hori bo license khairina kok. Aphuru macha din bo sao. Ang Oxford ni, Oxford hoite ang doctorate manjak hinwi da. Hingke jai kaham kok chwng bo doctor, jehetu doctor, chini amchaini khe chwng proud ma khai ble. Phiya ba ang bono je respect rwmani bo ani, ano aswk respect rwliya. Aphuru simi bono je license rinai bo rang twlangmani tak bo ani phone si khochaya, phone si habliya bo bahai khe tongkha. Hingke jodi bo jotoni no, joto amchai thangwi, joto sara Tripura thangwi bo samung kaham khaio, bono free auto rio, onek jaga samung kaham kaham khairio. Kaham kok khaidi, ang abono kebengya. Hingke ani rithai bo tang riya ba do sagradi. Nwng jodi aswk borok kaham hingke, nini hamjakmani bwkhao no tongo hingke nwng. Nini samung khaimani kunu bwkhao kunu khotka kwrwi khe nwng khai tongkha hingke. Nwng salsa ang nono sana nangliya. Ani a rangno nwng hai khai tongwi tongo. Hingke nwng tamo no naisigwi, tamo khaina bagwi nwng je oro phai o samungno nwng oro khaibai abo chwngno je tabuk blame khai tong, abo nwng sio. Hingke je naitongnai norok bo uansukdi. Bo bwswk kubui bai samung khai tong aro. Chwng aro phuru kebengya ble, phaidi, develop khaidi nwng. Chini amchaini onek borok philai tongkha. O amchaio samung kaham khaina thangtini Tipra Motha rok kebengo, kintu chwng kebengya. Khai phaidi chwng tabuk nono sai tong nwng khai aro khai successful khe thani. Nwng je babe khai khe abo tolani ha naharwi, culvert, lamani culvert no twi bera ya kho, bwlam bwlam aro kunu wngkha bo kwrwi kunu kwrwi, aro je ha habwi abo kuchuk kuphuk gra wano. Khai khe nwng kaham khe khlai di ta. Borokni samung khai nwng kaham khe khlai di. Jahate sara bosor obo tong thana jat. O plan bai se ba khainai ble nwng aro. Nwng taklai bo therio, taklai bai thango. Khali te there go khali bai thango wano. Obo hai khe wngya ble. Sorkarni rang phano nono bisi bwswk le jai de sala. Ar tei sorkari samung. Nwng tini thangkha. Ang sani kya, khwna ther phaimano obo ya ble. Boni bo ekta process tongo. Hingke abo to thenani kok chwngbo nainai, a kok chwngbo sai kabjak.